It's Hanifa YouTube channel here. Pa 4 February mu chaka cha 2021, banja la Ameya kudzera mwa maloya awo a Saclen Gawa and Company analengeza kudzera mu newspaper za mdziko muno kunena kuti potsatira imfa ya a Muhammad Sidik Mia omwe anamwalira kamba ka COVID-19 mu chaka chomwecho cha 2021, akupempha aliyense yemwe ali ndi ngongole mtundu uliwonse ndi malemuwa anene ndi cholinga chakuti abweze kapena kubwezeredwa. Izi zinachitika pambuyo pakuti abwalo la milandu amayenera awerenge chuma chonse chomwe malemuwa anasiya. Izi zinapangitsa kuti mkazi wina wotchedwa Fadra kubwera poyera nkukasuma ku bwalo la milandu kunena kuti banjali likuyenera kumuwerengera iyeyo kukhala olandira nawo chuma cha Sidik Mia popeza iyeyo anali mkazi wawo wachiwiri. Iyeyo Fadra posumapo anadandaula kunena kuti mkazi wawo wa Mia Abida pamodzi ndi mwana wawo yemwe amakhala mdziko la Australia Hurren akupanga zothekera kuti iyeyo pamodzi ndi mwana wake yemwe anali ndi zaka 2 pa nthawiyo asalandire nawo chuma cha Sidik Mia ngati mmodzi mwa akazi awo. Muzikalata zomwe mkaziyu anakasuma ku bwalo la milandu anapitiriza kunena kuti banja la Mia linamupatsa ndalama yokwana 40 million Malawi kwacha ngati zomwe akuyenera kulandira, koma iyeyo anazikana. Zitatero akubanja aja anampatsa ndalama ina yokwana 150 million Malawi kwacha yomwe ziwiri zinali nyumba zopezeka m'mayadi mu mzinda wa Blantyre, komanso ndalama ina yokwana 40 million Malawi kwacha. Apa mkaziyo anakananso ponena kuti akufuna adziwe chuma chenicheni chomwe Amiya anali nacho asanavomere kuti apatsidwe ndalama zingati. Iyeyo Fadra anaonjezera kunena kuti bwalo la milandu likuyenera litulutse will yomwe a Sidik Mia analemba, yomwe iyeyo amakhulupirira kunena kuti iyeyo pamodzi ndi mwana wake analembedwamo kunena kuti akuyenera kulandira ndalama zambiri. Pokana kulandira ndalamayi, iyeyo anatinso akuona kuti ndalama yokwana 150 million ndi yochepa potengera kuti ali ndi mwana wamng'ono yemwe akuyenera kukhala ndi chisamaliro chochoka kwa bambo ake, komanso poti iyeyo anali mkazi wa malemuwa. Malingana ndi zikalata za ku bwalo la milanduzi, iyeyo ananena kuti anakwatirana ndi a Sidik Mia mu chaka cha 2017 ndipo mwana wawo anabadwa mu chaka cha 2019. Abida Mia yemwe ndi mkazi wa Muhammad Sidik Mia kudzera mwa loya wawo a Frank Mbeta analembera bwalo la milandu poyankhapo kusuma kuja kwa Fadra kuti mkaziyo akungofuna kukulisa nkhani poyipititsa ku bwalo la milandu kamba kakuti panalibepo nkhani yeniyeni. Iyeyo anatinso mkaziyo sanakwatirane monga mwa malamulo ndi a Sidik Mia, choncho sangamabwererero nkumanena kuti ndi mkazi wawo ndipo akufuna angopezapo chuma chomwe a Sidik Mia anachisiya. Iye anatinso Amiya sanamusankhe nkukhala osamalira mwanayo, choncho zonse zomwe akunenazi ndi zopanda pake. Kalatayi inapitilira kunena kuti ukwati kuti ukhalepo wovomerezeka ndi malamulo a dziko lino, mmodzi mwa eni a ukwatiwo akuyenera kukhala wochokera kunja kwa dziko lino ndipo ukwatiwo ukuyenera utsatire malamulo a dziko lomwe akupangitsa ukwatiwo. Ukwati wa awiriwa unachitikira mdziko la South Africa ndipo Abida Mia amakhulupirira kuti ndondomeko zonse zoyenera kuti zisatidwe pa ukwati sizinasatidwe, zoti mkunena kuti ukwatiwo ndi wovomerezedwa ndi malamulo a mayiko onse awiriwa, kotero ukwati wawo ndi wosavomerezeka ndi malamulo. Mkhala pakati wa mbali ziwirizi, Fadra komanso banja la Amiya analembera kalata msungwanayo Fadra nkumuwuza kuti cholinga chawo ndikufuna kuti mwana komanso mayiyo apeze zomwe akuyenera kupeza kuti mwina mwanayo. Akhale ndi tsogolo labwino komanso mzimu wa a Sidik Mia upitirire kuusa mu mtendere. Iwowo anati ndi cholinga chawo kuti zonse zokhuza chuma cha Amiya zidziwike ndi kuti nkhaniyi ifike pothera. Koma kudandaula kwawo kunali kwakuti mkazi wachiwiriyo anakana kupatsidwa ndalama yokwana 150 million ndipo anati ngati savomera pokwana masiku 14, 14, mwayiwo adzauchosa, moti mkaziyo mwina akhoza osapeza kanthu. Izi zinali zomwe mkhalapakati analembera mkaziyo yemwe dzina lake ndi Fatra Amira Jafar, ndipo mkaziyo amakhala mdziko la South Africa. Zitatero, Madalo Banda yemwe ndi loya wochokera ku Leeds Attorney yemwe amayimira Fatra pa nkhaniyi anati mkaziyo akufuna nkhaniyi ikambidwe mwachangu ndi kuti iyeyo ngati mkazi apeze zomwe amayenera kupeza. Komatu pofika mwezi wa Meyi mu chaka chomwechi cha 2021, malipoti a newspaper mdziko muno munalembedwa nkhani yakuti mbali zonse ziwiri pa nkhaniyi zagwirizana kuti zithetse mlanduwu ku bwalo la milandu ndipo akambirane nkhaniyi kunja kwa bwaloli. Poyankhulapo pa nthawiyo, mmodzi wa kubanja la a Sidik Mia yemwe sanafune kuti atchulidwe dzina lake anati ngati anthu akubanja anaganiza kuti ndikwabwino kuti nkhaniyi ayikambire kunja kwa bwalo la milandu, popeza ndi momwe amawadziwira eni ake a Sidik Mia sanakalola kuti anthu azikhala ngati akumenyana ndi nkhani ngati imeneyi. Iyeyu anatinso anafunanso kuti alemekeze mzimu wa malimuwa. Naye loya yemwe amayimira banja la a Sidik Mia pa mlandu a Frank Mbeta anavomereza kunena kuti ndi zoona kuti nkhaniyi yathetsedwa ku bwalo la milandu ndipo ikambidwa kunja kwa bwaloli. Komatu izi zisanatero, mkaziyo anali atayamba kale kutulutsa zambiri zomwe amayankhulana ndi a Sidik Mia ali moyo. Zina mwa izo zimaonesa kuti mkaziyo amaopseza a Sidik Mia kuwauza kuti aulula zambiri za ubale wawo kwa anthu ndi cholinga chokuti achotsedwe udindo wa unduna pa nthawiyo. Izizi mkaziyo amachita pofuna kuti a Sidik Miawa azimupasa zomwe akufuna monga ndalama za nkhaninkhani. A Sidik Mia anabadwa mu chaka cha 1965 ndipo anamwalira pa 12 Januwale mu chaka cha 2021 atadwala matenda a COVID-19. Kuyambira mu chaka cha 2004 mpaka mu chaka cha 2014 akhalapo phungu wa nyumba ya malamulo kuyimira dera la kwawo la kuchikwawa Mkombezi. Iwowa akhalapo nduna mu ulamuliro wa Bingu wa Mutharika komanso Mai Joyce Banda. Mu chaka cha 2019 anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress MCP kwa Lazarus Chakwera pa chisankho cha mchaka cha 2019, ndipo mu chaka cha 2020 pa chisankho chachibwereza anapereka mpata kwa Saulos Chilima a United Transformation Movement UTM kuti akhale wachiwiri kwa achakwera pomwe amayimira mgwirizano wa Tonse. Pa nthawi yomwe amamwalira a Sidik Mia ndikuti ali nduna yoona za maulendo mdziko muno. Iwowa ndi akazi awo a Abida Mia anagula kampani ya Cold Storage mu chaka cha 2000 yomwe inali ya boma m'mbuyomo, ndipo pano amayitcha kuti S&A Cold Storage, ndipo imagulitsa nyama kwa anthu osiyanasiyana mdziko muno monga zipatala, masukulu, kumabungwe monga Food and Agriculture Organization FAO, komanso ku World Food Program WFPA. Kuphatikizapo ali ndi masitolo ambiri ogulitsa nyama mdziko muno komanso kumayiko monga Mozambique, ku Tanzania, Zambia ndi Zimbabwe. Kampani iyi imaperekanso nyama m'masitolo odziwika bwino mdziko muno monga ku People's, ku Sana Ndi Chipiku Plus, kungotchulapo ochepa chabe.